Debiste estudiar todo esto, ¿verdad, amigo? Sí, claro. Era muy bueno en álgebra y las matemáticas y eso. En todo lo demás fallé. No sé, mira, los motores me tranquilizan. ¿Entiendes? Fue que de pronto encontré un secreto en todo tu ser, que me enredo en tus ojos de luna y toda tu miel. No